Zoo siab ntau thiab uas nyob zoo na kuv ib co phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv kuj hais tias qee tau lub sij hawm muaj lub caij lub nyoog yuav los thaim ib txoj me sab sij huam tuaj ntawm ib tug me kwv, nws kuj hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, Lis Txooj Teeb, koj pab muab kuv txoj sab sij huam no piav rau saum huab saum cua rau peb ib co phooj ywg thiab ib co tsoom niam tsoom txiv peb tau mloog ua kev lom zem, thiab uas xav kom ib tsoom niam tsoom txiv cov kwv cov tij uas paub txog rau saum peb Hmoob kab li kev cai saum tshoob saum kov na, tseem ceeb tshaj mas yog saum tshoob saum kov. Nrog kuv xav seb kuv qhov sab sij huam no yog tim kuv los yog tim lawv thiab no na yom, nws kuj paub tsis tau thiab nws kuj hais li. Yog li ntawd kuv yuav muab tus kwv no txoj sab sij huam coj los piav ua ntej na. Kuv kuj thov txim ntau ntau rau saum kuv ib co phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua thiab. Nej kuj muaj ob peb tug xa ob peb rab xov xwm lossis sab sij huam tuaj rau kuv tham thiab, tiam sis ho lawv qab ntawm tus kwv no ces kuv ho muab tus kwv no rab coj los tham rau peb tau mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua xwb yom. Nws kuj hais ib los hais tias tsis noj nkaub los tuav npe, kom kuv muab rau saum huab saum cua tias peb tau mloog ua kev lom zem xwb. Ho cov neeg uas nws chim chim siab rau los nws kuj tsis hais tias yuav tuav lawv npe lossis nws kuj tsis qhia nws lub npe yom, nws kuj hais li ntawd xwb. Yog li mas nws txoj sab sij huam ces pib li nram qab no, peb ho sib cog mloog seb uas nws ho yuav pib tau txoj kev npau taws lossis zoo li cas yom. Thiab kuv yuav muab piav sawv cev tam li kuv yog nws piav rau peb ho tau mloog thiab es sawv daws tej ho nkag siab yooj yim na. Kuv lub hnub nyoog muaj 25 lub xyoos xwb. Yog li ntawd ntawm peb cuab kwv tij, kuv muaj ib tug txiv ntxawm tus tub hnub nyoog muaj 18 lub xyoos. Yog li ntawd nws tau yuav poj yuav sev nyob rau 2018, sai sai tsis ntev no xwb. Yog li tus txiv ntxawm no nws kuj tau hu peb cov kwv cov tij, cov niam hlob txiv ntxawm peb tau mus zaum tham ua ke seb neeg twg yuav mus fi lub xov rau niam tais yawm txiv no yom. Yog li ntawd peb cov kwv tij los tsis tshua thooj siab koom nrws thiab, kuj muaj tus tuaj ho kuj muaj tus tsis tuaj. Ib yam li uas tej tug txawj zog tes nws ho tsis tuaj lawm, ho tus tsis txawj tes yeej yog peb ib co xwb. Ua li ntawd tes tsis muaj neeg twg yuav mus fi xov rau niam tais yawm txiv yom. Yog li ntawd peb cuab kwv tij thiaj tau hais thiab sab laj hais tias yuav kom kuv mus xwb, vim yog hais tias tsis muaj neeg twg lawm, ho lawv cov laus tes ho laus kiag lawm, ho cov hluas tes ho tseem hluas dua, tsis muaj ib tug yuav phim kuv lossis hnub nyoog ho yuav siab los siab tsis ntau kuv, ho qis los qis tsis ntau kuv, tsis muaj lawm, cov qis tes qis kiag, cov siab tes ho siab kiag no na. Yog li kuv kuj teb rau kuv cov kwv tij, cuab kwv tij hais tias kuv los twb tsis tau kawm hlo thiab, hais txog saum kab tshoob kev kos ces yuav mus fi xov los kuv kuj tsis txawj thiab es kom peb cov kwv tij hais tias ho nrhiav tus tshiab thiab ho tso cov laus no los cov laus kuj hle hlo hais tias cov laus tes laus lawm, ho cov hluas tsis siv zog thiab tsis mus ua tsis kawm ces yeej tsis paub, yus vwm mus ua thiab yus kuj vwm mus kawm xwb qhov no. Yog li ntawd kuv kuj tsis pom qab ua cas, ho lawv kuj sawv los pe kuv ob peb caug thiab yom. Yog li ntawd kuv thiaj tau lees lus rau lawv hais tias ua li los ua, tiam sis yog tias muaj kev koob ntxhov nws ho mus tsis tau no ces kuv hais txog thiab uas nrog lim rov qab txog no ces kom cov kwv cov tij kav tsij khiav khuav xwb, vim yog kuv yeej tsis tau txawj no ces cov kwv cov tij kuj hais tias no no kuj yeej tau kawg nkaus li lawm, peb cov no kuj yeej sib hlub kawg tsis ua cas. Tiam sis kom kuv thiab uas ib tug kwv tij ho yog xeem sab nraud thiab hnub nyoog kuj qis me ntsis kuv xwb, kom wb ob tug no mus fi xov no ces wb thiaj li sawv ntxov tau mus yom. Mus ntawm peb lub zos uas kuv tus txiv ntxawm no tus tub yuav poj niam ces mus rau ntawm tus tub no tus poj niam lub zos ces mus ob lub sij hawm mas wb thiaj li mus txog. Thaum wb mus txog lawm ces wb kuj mus raws li peb Hmoob txoj kab li kev cai thiab uas nej sim nrog kuv xav thiab seb xyov puas yog, cov ho paub tshaj kuv lossis cov ua niam ua txiv, cov ua kwv ua tij ces nej yeej paub dua ces nej ho pab nrog kuv xav thiab. Nej ho sau sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv thiab es kuv thiaj li ho yuav paub tsuas mus ntxiv. Yog li ces wb mus ces wb kuj hais tias npaj me ntsis luam yeeb hais tias npaj tsab, ho ib qho ces wb kuj hais tias nqa ib yam taub cawv hais tias mus txog es ho tau piav pem. Wb mus txog ces wb kuj hais tias mus nram qhov rooj tag mus yom. Wb mus khob khob lawv qhov rooj ces lawv kuj qhib, ces wb kuj mus hauv tsev ces wb kuj hais tias zaum zoj ib pliag xwb wb kuj hais tias tsab yeeb rau niam hlob txiv ntxawm rau niam txiv hauv tsev yom. Ho kuv los kuv kuj hais tias pe ib tug zuj zus, pe niam pe txiv pe cov kwv cov tij txhua leej txhua tus uas cov tuaj pawg lug ntawd. Ces thaum kawg kuv kuj hais tias rov qab tsab ib kab yeeb rau hais tias niam txiv hauv tsev, kom nws ho hais tias pab nrhiav ib lub rooj los piav pem. Yog li no nws yeej hais tias lub rooj piav pem ces nws yeej tsis nrhiav thiab uas tseem muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, vim yog nej cuab kwv tij thiab uas peb xeem no ces peb tseem tshuav plaub tshuav ntug, peb tseem yuav tau sib hais sib kho seb tham kom muaj qhov meej qhov tseeb li cas rau es mam nrhiav lub rooj rau neb tham pem. Ho tam sim no ces kể cả hais tias neb yuav yêu cầu luaj twg lossis neb yuav hais tias thov peb npaum li cas los peb yeej tsis nrhiav lub rooj rau neb piav pem, mas yeej nrhiav tsis tau ib qho chaw hais tias zoo tham zoo piav rau neb ob tug li. Yog li ntawd wb cia li tsis pom qab yuav hais li cas tsuas ntxiv, wb tsuas yog nyob ob tug uas ntsej muag liab liab ntsuab ntsuab rau ntawd rau lawv ntsia ntsia xwb, yuav zaum los tsis tsheej, yuav sawv los yeej tsis tsheej li. Yog li thaum kawg kuv thiaj uas rov qab tsab dua yeeb rau cov kwv cov tij cov uas niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus, thiab uas kuv tej tau thov lawv thiab kuv pe lawv ib caug tag. Kuv hais tias me nyuam ces nws yuav dawb yuav huv, nws tsis muaj plaub muaj ntug, muaj li cas los ho muab lub rooj tshab xo rau wb, ho yog kev plaub kev ntug ces kaj ntug nag kis lwm hnub puv peb me tag kis hais tias poj yawm nws ho rov qab tuaj coj tub nyab tuaj xyuas niam txiv ces nej mam tham xwb, ho wb ces yog ob tug uas tub tshab xo los lawv yeej tsis tseev li, lawv yeej, yog li nkawd kuj thov tsis tau hais tias lub rooj coj los piav pem lossis coj los tshab xo rau hais tias niam txiv thiab cov niam hlob txiv ntxawm sawv daws. Ces tsis pom qab ua cas ces wb cia li nyob tau ob tug uas xiam xiam ntsev rau ntawd xwb, ho ua tsis tau li cas ces wb cia li rov qab los tsev dawb dawb li lawm xwb, yeej tshab tsis tau ib qho xov lossis ua tsis tau ib qho num dab tsi rau saum yus cov kwv tij hlo li. Yog li ntawd kuv xav hais tias txoj kev no pab hais chim siab kiag. Ib yam hais tias nyob li cov laus thaum ntej ces nws kuj hais tias nws muaj nws plaub nws ntug, muaj nws xaiv nws lus, tsiaj noj qoob nees noj loo saud ces lawv kuj hais tias ua ntom nti ib tog tuaj mus, thiab uas lawv yeej tsis pub lub tshoob rau taug li. Tiam sis kuv xav hais tias cov laus kể cả nws yuav ua nyuaj cuag li ntawd los tej zaum lub rooj tshab xo tej zaum nws yeej muab rau ob tug hais tias tub tshab xo. Yog li ntawd kuv thiaj hais tias xav nug cov niam cov txiv cov kwv cov tij seb uas lawv ua li ntawd puas yog thiab lossis yus ho ua puas yog na. Thiab wb los txog tsev ces wb tsis pom qab yuav los piav thiab los teb li cas rau yus cuab kwv tij li, tsuas yog hais tias los piav tau ob tug txaj txaj muag rau yus cov kwv tij xwb. Yog li ntawd ua cas los ntshe yus cov kwv tij hais tias ntshe yus ua tsis tau hauj lwm. Tsis tas li ntawd yus pheej xav hauv yus siab hais tias yus tiam tshiab tiam 21 zaug no lawm, yus xav hais tias tej kev cai uas peb Hmoob pheej coj nruj nruj thaum ntej ub ntshe yuav tsis muaj lawm no. Tiam sis ua cas tseem muaj ib co neeg uas tseem coj tej kev cai qub uas ntsuj ntsuj thiab tsis tas li ntawd ho tseem ntsuj tshaj cov laus thaum ntej lawm thiab raws li kuv xav. Tab sis kuv los kuj ib yam kuv twb hais dhau lawm, yus kuj tsis paub hais tias txoj kab tshoob kev kos thiab uas nws yuav mus li cas rau li cas no ces kuv kuj hais tias xav nug cov ua niam ua txiv cov kwv cov tij uas nej ho thoob kab li kev cai Hmoob rau saum hais tias tshoob kos, nej ho pab hais tias qhia qhia kuv thiab, seb ho yog hais tias tim kuv los yog ho tim lawv no. Yog li mas kuj hais tias ua nej tsaug ntau. Yog li ntawd ua tsaug ntau na tus me kwv, koj tseem ntseeg kuv siab thiab koj tseem muab koj txoj sab sij huam tuaj qhia rau kuv hais tias kom kuv pab muab tham rau saum huab saum cua, thiab koj kuj tham luv luv li no xwb ces kuv kuj hais tias tsis pom qab yuav tham ntev thiab, kuv kuj hais tias muab tham luv luv li no xwb. Kuv kuj tsis paub muab txia muab txua li cas no ces kuv kuj hais tias tham raws li qhov koj piav xwb thiab yom. Yog li tej qhov hais tias kuv ho tham tsis tau ntxaws li qhov koj hais no los koj kuj ua lub siab ntev, ho tej qhov kuv ho hais tau tej lo tshaj zog no los koj kuj hais tias rub lub siab kom ntev kom dav thiab yom. Yog lwm hnub koj ho muaj tej txoj ho nws ho ntev dua lossis zoo dua thiab no ces koj ho xa tuaj rau kuv hais tias kuv ho pab muab tham rau saum huab saum cua thiab. Thaum kawg no kuv tus tham ces kuv tsis pom qab yuav teb ib lo lus li cas rau koj ua kwv na, kuv tsuas hais li no xwb. Ntawm koj ntiag tug thiab koj tus kheej thaum neb mus ces xyov neb mus li cas, tab sis koj piav li no ces kuv paub li no xwb, thiab neb hais yuam hais yog rau lawv los kuv tsis paub ces kuv tsis piav yom. Kuv piav raws li qhov kuv xav. Ib yam li peb Hmoob kab li kev cai ces txawm hais tias ob tug tub rab xo mus txog ces peb yuav tau nrhiav hais tias ob lub rooj rab xo rau hais tias ob tug me tub rab xo nws tuaj rab xo tau tham tau piav. Ho yog nyob li saum hais tias kab tshoob ib yam li hais tias noj haus lossis lub tshoob ces yog nws tseem muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug ces txwv tsis pub tham no ces kuj yog li ntawd. Tiam sis lub rooj tshab xo mas 100 feem pua phem yuav muab rau neb tshab xo, vim tias lawv tus neeg tau ploj lawm mas neb ib yam li nws tau ploj mas ntawm lawv tsev mas mus yuav tus no lawm, ua li ntawd mas tej tso neeg mus tshab xo. Txawm zoo li cas los yuav tau nrhiav lub rooj tshab xo rau ob tug tub tshab xo, paub hais tias mus yuav tus no thiab mus yuav xeem no, mus yuav tus tub hu li no, no thiab tus yawg hu li no tsev lawm no mas qhov no yeej muaj tseeb raws li qhov kuv xav, tiam sis kuv kuj xav li ntawd xwb. Ho yog lawv txwv tu nrho hais tias lub rooj tshab xo ces yeej tsis pub rau neb thiab, ho txoj kev tshoob los kuj tsis pub neb taug li no ces kuv xav hais tias lawv kuj yuam me ntsis thiab, rau qhov hais tias peb Hmoob ces txog txij luag 12 tug mus fi xov ces txawm zoo li cas los luag yeej yuav muab lub rooj tshab xo rau yus. Yog luag tsis muab ces kuj tsis paub hais tias xyov neb ob tug mus ces neb ho ua yuam los yog neb ua li cas, tab sis mas raws li koj piav lawm mas cuag li kuj yeej tsis muaj qhov yuam thiab yom. Yog li ntawd ces kuv kuj hais tias kuv kuj teb koj me ntsis li no xwb yom. Kuv kuj xav hais tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, cov uas paub ntau tshaj saud ces lawv yuav pab teb me ntsis ntxiv, sau me ntsis ntawv teb koj yom. Yog li kuv kuj vam thiab cia siab hais tias yuav muaj cov uas kwv tij niam txiv uas thoob tsib to nrog lawv xev, lawv yuav pab teb teb koj rau nram qab no yom. Yog li nyob zoo rau es lwm hnub peb mam li ho sib ntsib thiab peb mam li mloog dua zaj tshiab na. Zaj no ces tus kwv no nws kuj hais tias tham luv luv tuaj li no ces kuv kuj tham luv luv los xaus li no xwb yom. Vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua txhua leej txhua tus nej yuav pab caum thiab uas pab txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej. Yog li peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.